Pelan-pelan, pelan. Hati-hati, Didi. Ada tai. Jangan tutup. Bebaang bungut. Patuh, patuh, patuh. Lebihan asep, sep, sep. Sing tepuk apa? Suud, suud. Lah, gaé nyemprot anus. Kadén ci di bal lega, oh, liak. Nyemprot paro. Hébat né, mara luar biasa. SDT Satya Dharma Bakti memang luar biasa. Ené nadinya ci walik ci barong ci di Tabanan lah ci barong ini. Hanya di Bangli lah mampu menciptakan barong seperti ini yang luar biasa. Oh, pacang mukir coy, barong dua. Bayangkan ini tuyuh barong tuh sing ngidam-ngidam. Kakak beradik, ayo bubuk rong. Ya, ya bubuk rong. Ya malu, ini nyemprot baru tuh. Eh, tolong tukang semprot, jangan. Hah? Ini apa? Tangi, tangi. Hah? Ini penyemprot, eh, weh. Eh, lihat. Yo, sing balik sana. Nggih. Ini nyemprot. Becak-cak kan, kan. Nyén. Si nyemprot barang kabuak, ada dia bungut. Geling. Ané nyemprot. Ané nyemprot, bandam dia sing mungkin. Ané cén tuh. Mara begitu semprot, ané iya semprot. Ané mara. Ai, calé. Di bujung, ah. Oh, mati anjing. Bungut jantung. Lemu lah ya. Enggak, enggak, enggak. Ngelih, ngelih. Ayo, para lihat sini. Enggak lihat. Lihat setengah jam, setengah mateng. Terus di Kintamani ya saling ngigel. Ini sayong gini. Apa sih? Woi! Eh, dia jadi epek deh. Madiang epek nih. Lu lihat kuang nggak? Deh, madiang epek, epek. Apa dan epek? Eho. Eho dan enggak? Hei, lo, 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 lo. Ada, Bio? Sudah nih, sareng sami. Wih, wih, wih. Sané wénten ring Bangli. Li, li, cing. Li, ada orang, eh. Sané wénten ring Tabunan. Nah, nah, nah. Sapunapi gatra? Nah, nah, nah. Selamat tahun baru. Lu, lu, lu. Semoga semua harapan nyampe. Eh, eh, cicing. Li, anang, li, anang. Ada lihat setengah jadi. Buka kamar mandi. Dia pergi ke sana. Nah, nah, nah. Mungkin dia capek. Eh, eh, cing, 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 cing. Nah, kalau cita macam-macam kene luar biasa masyarakat, ya asal pun ini ada Calonarang, pasti Lekonong Mas bisa tampil. Apa karena? Apa? Karena di sinilah orang yang mengerti tentang yang namanya seni budaya Bali. Bayangkan dija cing ngalih penabuh semangat. Oh, oh, eh. Oh, oh, oh. Eh, nepuk penabuh sing jelas. Ada sing jelas? Ini bahasa celuluk kene. Ada sing teko pojok. Ternyata ada celuluk menek sepeda. Menek jengki. Ada nang jengki ya. Si menek jengki de keto apa dia ramo yang sing ada pelincir ada si ada iban ci. Iraga berbangga ada kene ci bang ngayah dini di madan di Pura Dalem luar biasa. Bang kuda ci bang ngayah dini di Pura Dalem Tabunan uling sing misi beton kadi misi beton. Hebatnya Ini mara mula Pura Dalem nih. Tadi gitu. Dalam sekali depannya. Cang das nyerot itu. Wah, goblok kata jadi cerot. Oh, nyerot. Nyerot, belai dong. Mbok cangé nyerot. Iya. Nganten pesu. Maksud ci ngomong ya? Mbok cangé nang kene nyuang tuh nyerot juga. No beci ah. Oh, lanjut masih lemong kene nah luar biasa ini tuh. Tinggal ci alit-alit, alit-alit. Oh, enggak VIP uyut itu. VIP. Foto VIP. Dah di beden go, oke VIP. Nah, kalau kéné, ban ada tinggal, kéné masyarakat ini di Tabunan luar biasa. Nih. Bayangkan penabuh dija cing ngalih, raga merap kasa ya terpal. Oh. Belum nak gelem-geleman. Tinggal aja. Sun membalik siaran langsung antara Indonesia dengan Thailand, yang menang ternyata Malaysia. Malaysia. Makanya ini penabuh, kenapa penabuh né dua né gedé jadi muka. Kenapa? Karena pang sing bakal. Sing gitu. Engkén? Kenapa nih jangan di muka dua? Tadi gitu. Simbol. Simbol apa? Ini ibu penjenengan itu di. Sing nawang. Ini penyanyi yang baru. Agak lega dua nih di muka. Dia ini mau ngendut. Timpal kena. Macam-macam tuh tukang suling khusus. Dan ini truk kompresor tuh. Masih gelah gas. Coba nang suling mara lu nyuling Sunda mara lu. Coba nyuling Sunda. Eh, lihat. Ini bungut siapa balik dia? Duh, nak gitu. Ayo, Bom, nyuling, Bom. Yo, jimat bom, bom, matiin cara tombel apa tuh? Hah, suling Sunda, suling Sunda. Suling mula tiang. Maksud nih. Oh, sabar. Dong walek gitu dot berat. Bisa ngena berat. Sing takonin dot berat diet nah ya. Jangan takon. Eh, anu. Eh, suling Sunda nih mana orang. Ndut. Ndut, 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 ndut. Bungut siapa balik naik? Ben, ben. Sunda, Sunda, maro. Oh, liu yang buat suling, mesti besik ke uben. Eh, sing masalahnya awaknya gedé, sulingnya cenik, cereng apa tusuk gigi tuh bocah. Naku, naku gitu. Jangan, jangan, jangan di ini suling di cenik, mana bukan ini misi. Apa ini? Ini ketekulang ya. Eh, sudah, di mana orang, di mana orang luung dong. Ih, cang masegan nih. Bungut cang ulah guyu, segan nih, cang masegan nih. Ini coba. Eh, gua pengen ngecret minggu, wah. Coba, coba, Ben, coba, Ben, coba, Ben, coba, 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 coba. Coba dia aneh busana, Bang. Aneh busana, Bang, coba. Mana, Bang? Cang mengilustrasikan. Coba, coba. Dui, dui, dikit. Engalin mulih kae wong alae. Suling apa tuh? Ane luar. Sunah, sunah. Sekan nih, sekan nih. Agung. Yén kadi rasa kéné guminé, Gung. Nyidang mirip Bagong nyekang batis ini. Anoman. Anoman, Anom. Anoman bojog di bang. Bener beci bojog sing apa gén kama indong, indong. Cimat sing pesu dah. Bener nek ci ke pesu. Oh, mana, mana, mana. Sing bungut ah. Nek ci sebenarnya gén kama, ci sing ngerti to. Sing orang to. Duduk, duduk, duduk. Indong, indong, indong. Nah, coba beci to. Oh, jadi menék ke gedang, menék ke gedang. Ngoyong dah. Tadi suling kan nu tau dia. Yén cang menék ke gedangnya dagang kuli apa aja pakai ini. Rembung tiba. Suling, suling Sunda ini coba. Eh, suling Sunda terus suling Bali to, waduh. Suling, suling Sunda, suling, suling. Nih, aduh, Nyai, dengarkanlah. Ada gendong. Mana ada gendong? Gendong ubin suling. Eh, kaung, ibu, eh, kaung. Tadi kayak mas, lagi guli, guli, guli. Oh, mah apa es, oh? Ada, men. Ane uni dan. Ane jaga. Eh, lu, le. Eh, lu, le. Eh, lu, le. Uber ya, Uber ya. Uber ya, burger ya. Uber ya. Ini nah, kalau nanti ini di Bangli itu orang-orang yang kreatif, makanya ci harus berbangga. Orang Bangli adalah orang yang memang kreatif, gumi, dayuh, kesenian pun luar biasa. Kenapa? Jukut tadi gumi. Jukut tadi gumi. Jukut nih. Unisan. Sisan gabah dari gumi. Apa? Kabunan. Ketong. Makal dini hebat gumi ni, nyit sing nawang gumi Tabunan. Artis dini. Artis. I Galuh Liku. Ah, Galuh Liku, Galuh Bilet. Galuh Bilet. Tuh ni dadi grudo tuh. Mister Bean. Uling mara muruk ngigel sampai dadi nu dadi grudo. Bén pidan dadi Pancasila. Ini nano nano Pak. Én ci nepuk grudo nganggo pis gajah. Gitu. Waduh. Wasané beling tuh sing grudo. Apa? Kakak tua. Eh, kakak tua nu luan. Mana, apa? Kalkun. Sepanan mah. Cang berpikir deh yén tuh, Bang. Ngigel cendrawasih, buung ada ngigel. Mana di buung nih? Sing cendrawasih. Apa? Tolong. Cang berpikir, mang ngigel apa nih, mang grudo? Uling pidan grudo. Jani nu grudo sing naik kelas. Nak tau kan, so tau munyi pegapul. Ya, kata ukurin saya, ini kan glur-glurnya bos serak-serak munyi. Bedas pakai kacamata grudo malah. Tadi kata? Sing tepuk kenapa, kok nak plus tuh. Pakai kacamata, kaca raga. Wah, kok nyeluk grudo tuh mesti pakai kaca, kan? Grudo Indonesia Airline ada ini gitu. Makanya kita nak dini yang kali nak hebat-hebat, tabunan jani pemuda hebat. Latihan, coy. Dia ci macam-macam, coy. Dini hebat-hebat. Oh, tinggal ji. Dekorasi pidan ingat dini. Tinggal ni pidan. Kadén ci dini tinggal ni pidan. Iya, pidan. Dini ni bio. Ni. Majuang ni. Oh, iya kadén ci mokoh kéné pidan. Iya. Ci sing nawang pidan tuh gedéan kéné. Sing pidan cerikan kéné semenjak saya ajak di dagang beguling kéné bedan. Ik, angkala yang nyuling, kenapa mokoh tawang? Kenapa mokoh? Karena yang nyuling tuh pas liunan nekep. Yang nyuling pas liunan nekep, anginnya ke tengah laku. Pup. Ajar godok, ah. Angkala yang dini di Bangli ini nak sakti-sakti. Sakti. Ya dini kan nang laplap mie bisa dadi montor. Masa? Coba ci ngaba mie dini ori ci nyeduh-seduh ja mie nge. Oh, nah, tadong nak takon, apa masak nih kok? Mio gitu. Mie dadi mio. Hebat, hebat tuh. Iya, sakti-sakti lihat. Dini kan nak dini kan di Bangli kan pada nyakan masak bas dadi nasi. Suci ngomong enggak? Sing ada maksud enggak. Makanya cina macam-macam gumi apa nih gumi Bangli inan inan ini nyin ini sing nawang di tembuku. Kah nih kata orang. Bang bang tuh. Bang bang. Bang gitu. Ci macam-macam ci. Gumi Tabanan apa ci mai? Apa ci barong ci ngelendeng tuh. Dini barong kéné melah nih anggon dekorasi. Jumah ci kéné barong sesebut. Renguang ci sing dini nang ni contoh nih kéné nang kesenian lawan ci. Saja no. Oh, Ida Sang Ambu ngidang. Ida Sang Hyang Ambu parab. Tadi gitu. Ajak Ida Sang Hyang Sepon. Pon manggun, pon topi. Tapi kan hebat, dekorasi yang luar biasa, idenya luar biasa, coy. Idenya. Idenya maksudnya. Ide dua kongsi deh. Ide, ide udah bojog. Ada ide bojog? Ide gagasan. Oh, genit. Jadi genit? Gagasan. Rek kau. Makanya gitu hebat-hebat ini dia macam-macam ngomong ci dini lihat di Tabunan Calonarang nih. Ane orang arjenya. Ini Calonarang. Cang menegaskan nih Calonarang angkal ci macam-macam. Bani-bani ci ngomong dini ngawak-ngawak nyacat gumi Tabunan ci nyek mulih ci negak mobil nasi mai. Maksudnya? Gak mobil. Masalahnya? Menci mai maroko. Mobil. Tuh, Bu. Ada ci macam-macam. Sehat. Sehat sih. Si stres sih. Makanya macam-macam. Bapak, anak ibu cacingan. Tidak, hanya mencret. Tuh tinggal itu. Ada Nyoman ditu ngoyo. Adi kemo langsung ngendengan. Ada. Eh, celeng butuhan nih, boy. Eh, ada cuma cangkit itu menyuring duit, duit. Ben kuane kene. Ben kuane tuh. Oh, ada sulingnya bisi semut. Malu bisi semut dia perlu. Apa ibu? Gending, kene udah basur nih, kene. Aduh, basur. teka jani. Segan. Ih, kéto liak. Liak kéto. Ci bahasa Madura, cang bahasa Bali. Ih, kéto liak. Eh, kéto ya liak. Jangan cai ngodak-ngadok anak waké dini. Oh, jangan sampai ngadok-ngadok aku. Apa ngadok-ngadok? Itu jago sebut ini. Benar mau ngomong ngadok-ngadok. Oh, jangan sampai ngadok-ngadok. Sing, ngadok-ngadok, ngadok-ngadok. Oh, ya, bahasane Jawa nih ngadok-ngadok, sing bisa ora ngadok. Oh, tuh bisa. Ini tadi Jawa nih kan nak ngadok-ngadok. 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 Ayo kita ngadok-ngadok waké ini. Wah, ayo kita ngadok-ngadok waké ini. Waké sing demen mekadok. Ada sing mekadok. Sing ngadok. Bungut ci stres nih. Wah, ini apa pedih ada. Ayo kita ngadok-ngadok waké ini. Ayo kita ngadok-ngadok waké ini. Waké sing ada pelih. Menyet pelih. Adi metakon ci bocok. Bahasa Madura ngo. Nyén nawang liak Madura né teko. Waké sing ngelah pelih. Aku sing duwé pelih yo. Duh, waké oblok-oblok. Oh, aja waké dioblok-oblok. Kita liak nista. Wah, sampeyan liak miskin to. Miskin. Nista kan miskin. Yo, kena. Nah, itu sing ngerti nista, sampeyan liak miskin to. Kok kere kanget to. Oh, kere. Liak kere. Sampeyan liak kere. Sampeyan liak kere. Kere, pang sing panas, yen kere. Kere to. Eh. Ye. Kita liak. Sampeyan liak. Yo main ah. Aja neng kene to. Waké sing bani. Aku tak bani. Takut aku. Ya wis, nang kono wae. Sebenarnya bahasa Madura apa Jawa to? Campuran Madura ngajak Banyuwangi. Oh, campuran. Campuran yen Madura gitu. Yen di Banyuwangi to, wah sampeyan tak bicara. Oh. Yen di Madura lain. Ingat. Ke apa saya dapat beli teh sate? Oh, teh sate. Makanya di Madura sing ada SD. Di sana SD di? Tidak ada sekolah dasar di Madura. Kenapa? Yang ada adalah lah sekolah sar dasar. Lah sekolah dasar dasar. Sar dasar TK pun tidak ada. Kenapa? Taman kanak-kanak. Oh, pura dalem ada itu. Ada, pura lem dalem. Pura lem dalem sama tu betara. Dorang do. Rong barong sama rong borong. Ah, rong rong bo, rong Rong barong. Rong barong lo jelulu. Lo jelulu. Lo jelulu. Makanya itu kewong yang larang. Tadi gitu. Sa manusia. Ada apa maksudnya orang? Manusia. Oh, sa manusia. Sa manusia. Sa manusia. Kok apa sampean mau tebak aku? Bak tebak gitu. Bak tebak. Tak usah bak tebak pakai sin vaksin. Sin vaksin angkala gitu. Do nyinci macam-macam. Angkala cara jani apa mawinan kene? Apa mawinan? Kumingan. Kumi tabunan. Tabunan. Adi gitu aja. Tabunan, tabun. Tabun. Tabun to. Membunuh. Gitu, Bu. Apa? Kan gini, Pak Busan. Oh, gini. Coba. Apa? Apa orang kisan itu, nah? Cinya orang pesu. Adi pesu, cang dia. Men ci kadi-kadi ini, ci orang. Cina, Bu. Hah? Nying orang pesu. Sing nying orang benang pesu, cang. Sing masuk nying orang. Apa nying orang, cang? Mati bukan ini jadi ya. Pesu nying orang pesu. Apa nying orang? Cing melengan ini ya. Ini lengan. Cing. Menci tetap jadi dua. Ya cang tetap cang bukti nama megamal aja pesu. Cuma dia sih megamal pesu. Hah? Ci sing megamal ci pesu di. Nyén sing megamal? Cing. Aduh, sing cang megamal, sing kan gua megamal. Maksud jangan diiringi gamelan bojog. Ah, bojognya diiringi. Aduh, ya mesti ngerti jak ngomong. Cing, orang cang, cing. Eh, cina bogae nang gamelan. Cing gamelan, cing. Oh. Sing kan gua lah gamelan. Mencinya udah pesu. Kebonnya orang cang. Ini cang takon si dia. Takon. Iban sih ada takon, eh. Ini ada takon, Boy. Masa sih ingat? Nih, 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 nih. Eh, gimana, Bang? Silakan sampean kon takon ban iban sampean. Upan iban sampean cipta ke bungut ki. Eh, cip lajen, manci cang sing ada ngibo uncil itu nih. Enggak, ibu uncil. Maksudnya nggak? Cang muani kan bapak benar kan? Maksudnya sing ada mengeluh kan, Cing? Di jungkal lu cang muani ya. Aduh, ini masih ngerti yang ngomong nih. Maksudnya tidak ada mengibukanmu. Tadi mengibukan sing ada ngenah, Cing. Cang, cang kena, Cing. Ada. Cang, cang kena. Jadi lain nih. Maksud Cing ngomong kan? Cang sing ada ngangeng, Cing. Cang, cang hang, Cing, cang. Oh, gitu. Eh, iya sing ada nyatuang Cing. Ah, sing ada nyatuang Cing. Udah aja besok. Kebonnya nyatuang cang. Sing ada. Sing ada. Nanti bisa cang besok nah. Iya. Dia jangan ngomong deh. Coba takonang cang aja, Ci, adi bisa Ci pesu. Nah, tuh mungkin. Mau cang kan itu aja banyak. Nanti bisa pesu cang. Semenjak vaksin mulut ini. Beli man vaksin covid, vaksin rabies. Oh, Ci kéto, Ci. Inggih. Udah orang Cina es yang dosing. Orang vaksin rabies nanti. Sangat. Bapaknya uli jeung ada. Inggih lah, naik dah, lanjut. Eh, inggih. Lah, ati. Inggih, inggih, mula lama sekali. Ini penabuh nak belatihan. Latihan. Bodoh banget sih latihan yang keren pentas. Benar nak belatihan igal lah, Mbak Cie. Wah. Benar, nggih. Apa licin ngerti apa, Ci? Onen. Oh, iya. Igal. Nah. Onen. Inggih. Yo, Bang, magamal malu naik baru jeung igal. Jang, jang, bedeng. Punya bedeng. Yo, nopak. Eh, suling kan, suling kan, suling kan, suling kan. Suling kan, khusus untuk yo. Suling kan maro nih. Wait, wait. Tok tuh. Ninang dong, nang, ninang. Sing. Eh, suling, suling kan lu. Dedek, dedek, ninang dong. Bila Pak Ji, sing lah barong kene, Ji. Jang lah barong kene. Ninang, ninang dong, nang, ninang dong. Ya keles bu Pak Ji kapal na dong. Apa Ji bu mulihnya, ngoji semuanya kene. Oh, sing Bang apa mulih nih? Ninang dong, nang, ninang. Ih, suling. Ya dong, suling, suling. Nah, upin, upin apa suling tadi? Diing, suling diing. Suling diing, lu pipang kalau nyuling, kote di pipi. Hah? Tang nyuling? Beten, batun mata udah besar. Bungut udah nyuling, masih kita nyuling. Upin, ya, upin, ya. Ini marah orang. Upin gini ya? Upin. Adi orta dia. Ngarang. Dinang dong, nang. Ada. Ane, ane suling drama gong. Mungkin mau tidak. Bibi mongke. Engken. Ah, ane kene saya ada, ne, ne Suna, ne nying jin Suna, ne Suna, Suna. Suna, Suna. Ne, ne Suna, Suna. Nah, ne, ne jin Suna. Ne perit Suna. Eh, gua medar marah. Tangnya nepu yang ngupit, Bu. Cara iya. Atman ini. Oh, iya, malu. Gua ngaji ke sidan. Awas. Awas gua ngaji ke sidan, Bapak Jokowi. Yang bisa nyuling dapat sepeda ya. Eh, kamar, kamar, kamar. Nah, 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 nah. Nges, nges, gambar, nges, gambar. Ah, tapi pong, pong, pong deh. Tuh, cara deh, nyong, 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 nyong. Nih, ayo, ngelawan gambar kecil lebat nih. Oh, ding, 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 ding. Kok biasa nih namanya? Nah, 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 nah. Sing kanggo ya. Oh, iya. Kok biasa? Oh, oh, gending tuh mau biasa dong. Nying, nyangit, nying, nyangit, nying, nyangit, nying, nyong, nyang, nyong. Ini biasa nih baru, nih baru. Ini baru. Nah, depan, ini depan. Wing, anak gitu tuh. Nah, pas stres aku. Nah, rapat keluarga malu nanya. Nah, stres aku aja nih. Eh. Nah. Dinang dong, nang dinang. Lagi lo, boy. Hah, ngomong? Ah, apa biasa? Ah, apa biasa nih? Nyong, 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 apa biasa dong? Nyet, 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 nyong, apa biasa? Neler, neler. Neler, neler. Nih, borin cada mesuang dikit-dikit. Tuh. Nih, nih, nih. Oh, iya, siwa, ada, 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 iya, sini. Ada Ida Ratu.